И я умолю Отца, и я умолю Отца, и даст вам другого утешителя. Ахъуыды кӕнут, на? Его главная цель, вот этого фраза абон шы бӕрӕгбон у, иу хъуыддаг, что ссыди, да, адӕмы састы раз, фӕлӕ махӕн шы пайда хӕссы, Чырысти ссыд арвмӕ. Не ппӕт дӕр, мы как люди, на пайда агурӕг, на любой адӕймаг дӕр пайда агуры. Даже гыццыл сывӕллонимӕ дӕр кӕмдӕр цыдӕр пайда агуры, на? Ӕнӕ пайда адӕймаг ӕнӕ пайда у, на? Ну, на пайда куыд гӕнӕн, уый тыххӕй ма на пайда это, я не знаю, наверное, наверное, больной человек, да, ӕнӕ пайда, ӕнӕхъуаджы йӕ рӕстӕг сафы, ницы пайда нӕ хӕссы, пайда хъуамӕ хӕсса, мах дӕр ын домӕм, нӕхимӕ дӕр пайда ын домӕм, искӕмӕн дӕр агурӕм, нӕ, уӕлдайдӕр нӕ бинонтӕн. Ам дӕр Чырыстийы цыд махӕн цы пайда хӕссы? Именно махӕн хӕссы пайда, конкретно алы удгоймагӕн хӕссы пайда, уый тыххӕй ма цыди, не просто цыди, фӕлӕ фыды раз кувӕггагау лӕууыди, на, как первосвященник, в молитве пред Богом. И он здесь говорит, и умолю там, адам балахста кӕнджан. Не просто попрошу там, умолю там, балахста там и кӕнджан. Иоилы пехуымпары ныхасы ссыди, на, вот это пророчество, вроде бы пророчество Бог сказал, должно исполниться. Но чтобы оно исполнилось, оказывается, требование есть какое-то, да? И оно должно совершиться через молитву, через вот эти слова, да, и умолю. Балахста кӕнджан. Хуыцауы фыды мадам рарвитджын ӕндӕр рӕвдауӕг, сыгъдӕг. Мадам сымахӕн дам хуыздӕр уджини. Чырысти йӕхӕдӕг хуыздӕр нӕ зоны, шы у хуыздӕр у махӕн. Он же лучше знает, что нам лучше, что Чырысти нашуры лӕууыди, на, ам та кӕс сыгъдӕг уды нӕ зӕрдӕйы мидӕг. Именно внутри сердца. Уымӕй ввахсдӕр ма схъомыл уа, йӕ тӕккӕ зӕрдӕйы мидӕг бынати сыгъдӕг уд. Мастей уый иу сусӕгдзинад. В плане вот эта тайна Царства Божьего в том, что вроде бы Бог сказал, Бог открыл. Да? Но чтобы оно исполнилось, надо еще, оказывается, молиться. Мазарда Илья. Илья это Хаяфтафасли. Он там помолился, и там 3 года с половиной не было дождя. Помолился, и дождь пошел. Он сам это, перед тем, как помолиться, чтобы засуха была, Хуыцауӕн загъта. Хуыцауӕн загъта. Ма шамадар гӕсгӕ Хуыцау загъта, фӕлӕ ады бахъуыди нӕ, Хуыцауы хъуыддагы мидӕг адӕймагы куырд бахъуыди. Стӕй Хуыцауы фӕндоны мидӕг нӕ, рог къӕвда руарыдӕй, шамадар гӕсгӕ ма Ильяйы куывд дӕр бахъуыди. Ну, я не знаю почему, это тоже тайна Царства Божьего. На Хуыцауы паддзахады сусӕгдзинад, что Хуыцауы хъӕуы адӕймагы куывд. Хъӕуы йӕ. Куы йӕ нӕ хъуыдаид, уӕд Илья нӕ Ильяйы дӕр, йӕхи равдыстаид нӕ Ильяйы дӕр, зӕдты арвыстаид, зӕд ӕрбарвыстаид. Ам дыууӕ зӕд сӕхи кӕм равдыстой, Ильяйы фон сӕхи нӕ равдыстаиккой. Фӕлӕ хъуыди адӕймаг хай хӕссы Хуыцауы хъуыддагы мидӕг. Ма сӕй мидӕгӕй хӕссы. Хуыцау распространение Слова Божьего, Хуыцау дисанджинад, на? И молитва, самая главная молитва. И по молитве Илии. Хотя Хуыцауы фӕндон, мах та нӕ сӕрды мидӕг шыдӕр фӕзӕгътытӕ мах фехъусӕм, на? Баууӕндтам ды, мадам фервӕзджынӕ дӕхӕдӕг, мадам дӕ хӕзы. Уый ныхас у, на? Махӕй зонӕм, что ныхас йӕ бынаты йӕ тыхы мидӕг и. Фӕлӕ махӕй дӕр шыдӕр ндом у, уышы ныхас, на? Архайын хъӕуы. Фыдӕбон кӕнын хъӕуы, на? Кӕдӕм Чырысти афтӕ умолю, на? Балӕгъстӕ, тынг, очень умолю, на? Тынг балӕгъстӕ кӕнджан. Умолю просто. Махӕн дӕр шыдӕр уышын домӕнтӕ, вот эти Хуыцау ныхасӕн домӕнтӕ, дома ушы хаскан на шардами мидӕг. Вот это одно из таких секретов, я так понимаю, что махи шарда мидӕг, кӕд мын шыдӕр Хуыцау барын кӕны, уӕд уышын барын джинады мидӕг, ма найдӕр шыдӕр этот, кусын дӕр хъӕуы, кувын дӕр хъӕуы, архайын дӕр хъӕуы. Ма куы нӕ архайай, на, уӕд аушы ныхас нын афтӕ баззади. Аушы ныхас дын дыргъ не рхаста сӕрды мидӕг. Вроде бы Хуыцауы ныхас, фӕлӕ дыргъ дын не рхаста. Фӕлӕ куы байдауай архайын, куыд зӕххы кусӕг нӕ, сахарадоны чи кусы, куы афтӕ куы лӕууа, нӕ къӕвда дӕр уары йафоны, хур дӕр йафоны кӕсы, тауинӕгтӕ дӕр гӕнӕн и тыдысты, фӕлӕ куы нӕ зилай, нӕ, уӕд сыдын сӕудзӕни. Терни видит, это, волчица видит, на, ограда дӕр куы нӕ саразай, нӕ, уӕд дын ӕй фос бахӕрджени. Адӕймагӕй дӕр шыдӕр ндомы Хуыцаумӕ, аразгӕ у махӕй дӕр шыдӕр. И потом Конечно, в одном слове автор кажется, Илья там помолился. Нет, не только Илья помолился, но Бог ему сказал, и он помолился. Хушавну чидар мбарин кана хушавну хасарто, на Библии сарто. Мама хайндар чидар, чидар ко маразгал. И еще дыкка авто интересный, ну, уйдар сусагина да исходен, не знаю, точно хвала. Арфа гангая хушав сыди арума. И да, когда начал благословлять, тогда начал там возноситься. Мазар Дарлава Иов, ум автофасти, когда там помолился за друзей своих, в этот момент там возвратил там Бог ему потерянное. Уйдер, ну, дисак манкаса. Значит, он вот уже ковде сартына, достиг совершенства, во-первых, ембалт уже зынаварына, ембалт ноджи якадгамто ноджи шаг бакалтой. Айтсын бафарыстана, шизагын да кыфкунова сырдар. Ана харамай, ана кагай, комацын бахатырканена, да зарда мидер. Вот да кыфта сырдар вайе. Ма куба уже хушалдар да фехусы. Ды да зардаина куба фаразай фавалахисвайна, а уже хатыр жинадай, ворзун жинадай. Вот та хушалдар да кусы. Уйтхайма нахиномая архаям бахатырканын знаган. Нахино нахи фандон жинада буре ралгитна, фала хасканан феде фандон жинад, черести фандон жинад. Мам автофес черести. В общем, мама авто, мафажахтан ку хасканат. И мадам, что дам не попросите дам, то дам я вам дам. Мафажахта дам ку хасканат, маному дам ку архаят. Вот там он ширакурат, вот там он раджа. Ма именно через ти номуна, нахи фандонжинат тарджис. Фала через ти фандонжинат, вай Аллах арахтар зиндар. Уйтхайма зин шаймидаги. Авто дардаям кускасай, авто зиндар, нау. Фала дазардая ку нетапанкана уже наунанжинат, на? А уж машинат ку баважай дазардаимида. Конечно, хох хузан славджин. Фала дазардая ку сисай, дистер факанджина шарола маште коттон. Машардемида дарафтауди Ивс марима кусам кусам шидар, ну фитчаг урнак игрима кусам ногир, май тут сабурай кусы. Иста тах тах кусам, мен касынма касына мазар дафтам, өзүмө кыт сабыр кусы. Авто юс маште дан зарда. Мазы истин закон ма. Касмерин яхишам кусы шин кома закон. Хайра кома фестуна мен сызмантона я. Ну авто я все махи авто уши хастай махи это канын сабыр канын. Ма ногай таушы маш этот Иса хатрачо ногай скасын авто зардас маште вайе. Ногай тамахи сабыр ну ябон на умай тхчендар ябон шу кусын макарай хыздарна вайдавжени кусын. Ма махи сабыр кан. В общем, изарма фавда бонкотна фылдар костемидагна фала ауше тохамидаг. Масте изара хажарма ша ногир палан автовокзалма ду остановка уди талем. Ма хажарма фашашам талем уди ашида сардегон бону дима. Ма авто мазарде актан зарак усен ма наезун авто расу зарак усен никуяна устун ма мазарде авто шинкот авто сар авто шинкоттун даже ма шасик цусер калдима. Ма эводам эвод ман бақаради ну заяшта бам хушам най барин котта уже эвод что нахан бонда хайрак да кахра котта индар нише. Эр нуше я фадылашу на дембалима на фахл масте куакодекана на шаул фахлда надаре бамбарча шаул фахлда нише тхай. Ивны хасы тхай, дуаны хасы тхай. Хушам нахуркан ноже даже фындар маштата адема кума фараза хасы. Ма ияс маштата дазын навай. Авто куакасам на стей уши қарунын датты хушау нефс на валах исканын. Уй дисагу. Просто ма бирав дисан жината Библии да. Ну ладно, Библия каднын автозагам дардныну на шардамида Ветхий Завет, ну как бы давно этих дела. Фала бирав дисан жината ног журнал темидар, на несмар жинат мидар. Са кастарты тхай, са хистарты тхай, сертматы, са биноты, са ну салы варта бирав хушав ауша дисакта са тха мидар. На дисак ноджушы узонут. Аслан автозахта варзадам арфакан. Уйтхема тынқазны, уярфа жината каруннай, уй махан изарма не идут. На камбоку арфакана хорском изарма уже да теста басачысты. На уже изарма уже ватар уже Фала хушаван каруннай, магур нау Хорздзинад аразынӕн, хорздзинадӕн дӕр. Он рука, афтӕ даже фыст ахуыр кӕны, рука там его не сократилась помогать. Стӕй дарддӕр вӕййӕм адӕм дардӕй ма, ввахсӕй дӕр аусы хуысӕрдӕм йӕ тыхы мидӕг и. И вдали Господь, и вблизи тот же Господь. Так что смӕртӕ хотӕ, Хуыцау йӕ тыхы просто адӕймагӕй куысты мидӕг афтӕ архайгӕйгӕ, ну, маляркӕйы мидӕг, ерын кӕимӕдӕр кусын, мӕ кӕсын мӕ зӕрдиаг у куысты мидӕг. Чидӕр кӕсын мӕ иннӕ, например, напарник уыдженимӕ афтӕ зивӕггӕнӕг. Уый уымӕ гӕсгӕ ма чи куыд кусы, уымӕ гӕсгӕ ма сӕ мызд дӕр исы. Мах дӕр куыд аразӕм, куыд архайӕм. Единственное наше хъыг дары, архайӕм, куыд ӕмбӕлы. Уырнындзинад. Эрен нын исчи куы зӕгъид, на, иу къуыри кувгӕ кӕн ма, иу къуыри хсӕв мӕ бон кувгӕ кӕн, уӕд иу къуыри адӕймаг иу аз дӕр фӕкувид, на? Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг, что адӕймаг нӕ зоны, дӕ куывд кӕд сыххӕст уыджени. Ты его не знаешь. Дӕсбон, Хуыцау хуы нӕ загъта, дӕсбон дам ут, хъалмӕ дам кӕсут дӕсбон. Дӕсбон нӕхъӕн Израиль дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсыдаид дӕсбон. Ие цалдӕр 1000 аз фенхъӕлмӕ кӕсыдысты. На, ам та нӕ сын загъта, кӕд сын уыди. Ма адӕймаг куы ӕнхъӕлмӕ кӕса, на иу бон рацыди, дыууӕ бон рацыди, ӕртӕ бон, цыппар, иу къуыри рацыди. Абон дӕр мах афтӕ стӕм, Чырысти ӕрбацыд, кӕд уыджени. Ма Чырысти куыд загъта, сӕмӕ усы сусӕгдзинад, сӕ тыххӕй уын бахст. Не в вашем, не, не, не дано человеку знать времена, на? Уыцы рӕстӕг адӕймагӕн лӕвӕрд низтӕ. Иуырдыгӕй та хъуыды кӕныс, Хуыцау дын куы ргом кӕнид, на, сом иннӕ бон иу азы фӕстӕ дын, например, ӕртӕ азы фӕстӕ амалджын, на, адӕймаджы сӕр уже сӕрд дӕр нӕ уыдаид. Ауыл хъуыды кодтай цал боны уыцы ӕртӕ азы фӕстӕ? Кӕнӕ дӕхицӕн бар радтай, а, дыууӕ азы фӕсарджын куыд нӕ фӕнды, куы нӕ амалджынӕн. Мӕ фӕстаг азтӕ Хуыцаумӕ басарджынӕн мӕхи нӕуджытӕ бирӕтӕ афтӕ дӕр аразынц. Ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы амалӕн ис. Уый тыххӕй ма цӕуы нӕ зонын рӕстӕджыты афон. Соломон и времена там, и человеку дам большое зло от того, что он там не знает эти времена. Махӕн ӕргом более не уый тыххӕй ма Чырысти куыд загъта, тайны Царства Божьего там нам открыты. Уый тыххӕй ма уыдон сусӕгдзинады, тыхы, сӕрды сусӕгдзинадмӕ тыхы, тых, силы. Мы не должны относиться к тем, о которых написано отрекшиеся силы. Тыхцӕн, тыхӕй бавдисӕн, они отреклись от сил. А сила именно в вере, в надежде и в любви. Они посчитали, что сила в деньгах, сила в золоте, там, а сила в разуме, да, сила вот буары тыхы сила там в общении, в друзьях, может, я не знаю. Но самое главное, сила это в вере, в любви и надежде. И Хуыцау нын раарфӕ кӕнӕд, нӕ сагӕй Чырыстийы цыд, се ппӕтӕй мах тыххӕй цыди. Искуыдӕм йӕхицӕн улӕфынмӕ нӕ цыди. Мах тыххӕй ссыди, мах тыххӕй амарди, мӕ мах тыххӕй цыди. Йӕхи фӕндондзинады тыххӕй нӕ, фӕлӕ именно мах тыххӕй. Что сыгъдӕг уды тыххӕй рог махӕн рарвыста уыцы рӕвдауӕг. Кӕсы Асланӕй абарста куыд мады рӕвдыддзинадимӕ, ну, Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Конечно, мады уарзондзинадимӕ дӕр, конечно, Хуыцау дӕтты уыцы рӕвдыддзинад дӕр. Хойы дӕр, сӕрдӕмбалы дӕр, кӕстӕрты дӕр, хистӕрты дӕр алы рӕвдыддзинад дӕр Хуыцауӕй у. Конечно, фӕлӕ сыгъдӕг уды рӕвдыддзинадимӕ ницы на адӕймаг нӕ абард. Приблизительно можно образ подобрать, но это Божие утешение Духа, именно Духа Святого. Мӕ кад мӕ бузныг зинад уӕд, ӕнусмӕ дӕр кад фыдӕн, фыртӕн сыгъдӕг удӕн. Аминь.